Armu kan annect-agi n ḥerwa bac ad d-iwet ugeffur. Ay Ritsi, wa. Ad tesna sswayeɛ-agi kunwi ad tettɣennim buɣenǧa, buɣenǧa, ur d-iwit ugeffur, ur d-iwit igdrez. Smeɛ, nekkni ur nelli ara nettɣenni, ah, aql-aɣ ad neṭṭalab i Rebbi bac ad d-iwet ugeffur, bac ad tili lɣella. Alors, lukan ad d-iwet ugeffur, ṣafi ad tḍemnem ad tili lɣella, neɣ amek? Wehḍret, capable ad tḍemnem. A weddi, akal deg ulac aman ur d-itteffeɣ seg-s walu. Non, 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 ur ttafet ara ssebba deg waman. Teslam? Lukan txeddmem, ad tili tella lɣella. L'inspecteur yesɛa lḥeqq. A zeɛma d ageffur i ken-iṭṭfen ɣef lɣella. Aseggas iɛeddan iwet ugeffur. Imdanen ad ruḥen ar ssuq ad qḍun, ad d-uɣalen lqeffat-nsen d tilmawin. La tabaṭaṭat, la tibṣelt, la ayen nniḍen. Ttruḥeɣ s amarci, ulac d acu ufiɣ, ad tt-zzenzeɣ taḍellaɛt-nni-inu, uɣaleɣ-d. Ad terr-itt i tana taḍsa-agi, ah, aya. Ad terr-itt i taḍsa-agi, ah, ad tt-mazal-iken ad taḍsam. Nekkni ad d-nettawi lbaṭaṭa si lxareǧ, nettxelliṣ-itt s lǧaviz, u kenwi ad taḍsam. Ad tecfam i nnhar n wag txeddmem ɣer lkuluna, ad terbeɛ surǧi i nnhar. Ma akka yuɣal-d akal-nwen, tewwet-iken tfinyent. Ad tugim ad txedmem. Oh, alors. Tesɛa lḥeqq. Ldeviz-nneɣ atan t-id-nettaɣ d lmakla. Ayen deg ara d-naɣ timacinin. Ad nebnu lluzinat, i wakken medden ad xedmen, ur d-iggari ara chômage di tmurt-nneɣ. Takla ken-vertiɣ. Ma tkemmlem akka, aɣrum ad nuɣal ad t-id-nettaɣ si lxareǧ. Smeɛ a Si Ṭaher.